No lava ku ya dyondzisa Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. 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 Haleluya. A hi langutiseni buku leyi Petro wo sungula chapter number 1 hi hlaya verse 15 hi fika na yona aka 16. Mi nga hi hlayela yona loko mi yi kumile. Praise the Lord. Hi yi kumile. Petro wo sungula chapter 1 verse 15 ku fika aka 16. Petro wo sungula chapter number 1 hi ta sungula aka verse number 15. Kambe leswi loyi a nga mi vitana a hlawulekeke, hlawulekani na n'wina emahanyelweni hinkwawo ya n'wina, hikuva ku tsariwile va ku, Hlawulekani, hikuva mina ndzi hlawulekile. Loko mi khongela. Hayi, hlayani mi fika mi fike ka mani? Eh, tlhela mi yi hlaya futhi mi fika ka 16 yi ta va yi ri right. Kambe leswi Loyi a nga mi vitana a hlawulekeke, hlawulekani na n'wina emahanyelweni hinkwawo ya n'wina, hikuva ku tsariwile va ku, Hlawulekani, hikuva mina ndzi hlawulekile. Aha. Ni lava ku dyondzisa hansi ka nhlokomhaka leyi nge a ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. A hi ngo a ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. A hi ngo a ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. Kereke ya Hosi, loko ku kwetsima ka Xikwembu ko vuya, un'wana na un'wana a nga hlawuleka. Hi vulavula hi ku kwetsima ka Xikwembu. Amen. Loko ku kwetsima ka Xikwembu ko vuya kahle evanhwini na le kerekeni na le tikweni, un'wana na un'wana swilo swi nga tshamiseka kahle. Se la hi hlayeke kona eka buku ya Petro yi ri vamakwerhu, Loyi a nga mi vitana u hlawulekile. I mani? I Xikwembu. Loyi a nga mi vitana u hlawulekile. Se na n'wina hlawulekani, hi ku na loyi a nga mi vitana u hlawulekile. Se yi ri hlawulekani emahanyelweni ma n'wina hinkwawo. Vanani mi hlawuleka, hi ku Xikwembu lexi nga mi vitana xi hlawulekile. Hi ndlela yin'wana, yi ri, Vamakwerhu, kwetsimani, hikuva loyi a mi vitaneke u kwetsimile. Yi ri, Kwetsimani emitirhweni hinkwayo, tengani emitirhweni hinkwayo. A swi tshamiseki kahle emitirhweni hinkwayo, swi va kahle. Ko tala kumbe aka vutomi bya namuntlha kumbe masiku ya namuntlha, mhaka ya holiness a ha ha yi tekeli nhlokweni. Ku tenga, a hi ngheni kun'wana na kun'wana, a hi dyi swin'wana na swin'wana, a hi khomi swin'wana na swin'wana. E-e, ho fanele hi va hi tihlawulekisa aka leswo tala, hi titengisa. A ku vulavuleni ka hina, emalanguselweni ma hina, emaendlelweni ma hina ma swilo, hi fanele hi titekisa ematlhelweni hinkwawo. Rito ra Xikwembu ri ku, Chavani vudyoho, mi chava na leswi swi yelanaka na byona, ku nga ri vudyoho ntsena, swi yelana na vudyoho, yi ri swi chaveni, mi fambela kule na swona. Se ku laveka kereke leyi nga ta titengisa yona na mufundhisi wa yona. Loko hi tibasisa, hi titengisa emahlweni ka Xikwembu, hi va swibye swa ku tirhiseka, Xikwembu xi kota na ku hi tirhisa ku ya emahlweni. Aleluya! Swa lweriwa swilo leswi. Kahle-kahle loko ri pela, un'wana na un'wana a fanele a khongela ku, Xikwembu, ni rivalele lomu ni nga dyoha hi ku endla, hi ku anakanya na hi ku vulavula kwala dyambyini. Loko ri xa, hi fanele hi khonge xikhongelo xa ku, Xikwembu, ni khensa ku va u ni pfunile, u ni pfuxile. Ni pfuni aka dyambu ra namuntlha, ni nga dyoheli munhu, na wena ni nga ku dyoheli. Xikwembu xi hi kotisa hi ku hi vanhu ha pfa hi khunguvanyeka. Hamba hi kwata. Loko munhu a kwatile u vulavula swin'wana na swin'wana. Loko munhu a kwatile u vulavula na leswi swi humaka na ne swi kumbe swi nga n'wi humesaka na le vukoneni bya Xikwembu kumbe ematimbeni ma Xikwembu. Kumbe a tikuma a tithyakisini hi mavulavulelo na maendlelo a huma evukoneni bya Xikwembu. Vamakwerhu, Hlawulekani, hi ku na mina ni hlawulekile. Vantshwa va hina, hlawulekani, hi ku na Xikwembu lexi xi hlawulekile. A hi tleli kolomo hi tlhela hi vuya hi ta khomakhoma swichayachayana. A hi tleli kolomo hi tlhela hi ta hi ta yimbelela, hi yimbelelela vakwetsimi va Xikwembu. Ti, ti hlawulekisi, hi ku na Xikwembu lexi u xi tirhelaka xi hlawulekile. A hi hlawulekeni. Ni nga yi hi tiwikende ni ya byaleni ni ya ku nweni loko ni ku hi Sonta ni ta kerekeni ni ku ni ya ku tibasiseni. E-e, loko hi fanele hi huma ka leswiya swo hi thyakisa a hi humeni hi endla swa Xikwembu. Hlawulekani, hikuva na Xikwembu lexi hi xi khongelaka xi hlawulekile. Vanhu loko va hlangana na n'wina va nga mi vutisi ku ma khongela kumbe a mi khongeli, hi ku mi langusa kunene, hi ku mi hlawulekile, va ta swi vona ku lowu wa khongela lowu. Va to mi vutisa ku mi le ka kereke yihi ntsena. Hayi ku ma khongela he mi le ka kereke yihi, ha mina ni khongela le ka Full Gospel, ehansi ka mfundhisi mani, ehansi ka mfundhisi Mashava MH, vo faneriwa hi Jermaine Carter. Mi hetile. Mara loko vanhu va ha mpampela mpampela ku wa khongela loyi kumbe a nga khongeli, swi vula ku a hi se hlawuleka. Loko hi hlawulekile, hi va hi hlawulekile. Aleluya kereke ya Hosi. Rito ra Xikwembu ri ku hlawulekani. Hikuva loyi a mi vitaneke u hlawulekile. Kwetsimani, hikuva loyi a nga mi vitana u kwetsimile. Tibasiseni, hikuva loyi a nga mi vitana u basile. Tengani, hikuva loyi a nga mi vitana u tengini. Hi famba swin'we kereke ya Hosi? Yi kona kereke ya Hosi kwala? Loko hi nga titengisi, Ha nyama, ku nyama i ku hela matimba. Mi twa khikhi ya ku tirhela Xikwembu mi swi twa ku a ya ha ri kona. Matimba kumbe mafulufulu ya ku endla swa Xikwembu mi swi twa ku a ma ha ri kona mafulufulu lawaya. Aleluya! Mi swi twa ku mafulufulu lawaya, he, wayele se ya cinca. Mi swi twa ku mafulufulu lawaya a ma ha ri kona. Ma swi lava ku endla leswi na leswi hi ndlela yin'wana nkarhi wa ku khongela ka n'wina mi kuma ku a mi khongela 30 minutes mara hikwalaho ka ku hi hlangana na swo hi thyakisa kwala ku fambeni mi kuma ku se mi khongela 5 minutes kumbe na 5 minutes yeleyo a ma ha yi koti. Amen. Se a hi zameni hi matimba ku tihlawulekisa Xikwembu xi hi pfuna. A hi yeni ka buku ya Exoda. Exoda 13 hi hlaya verse 21 hi fika na yona ka 22. A ka ha kuma swin'wana kereke ya Hosi. A ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. Loko ku kwetsima ka Xikwembu ko vuya, swilo swi ta tshamiseka. Hi kume hi hlayeleni yona Exoda 13 verse 21 ku fika ka 22. Exoda 13 hi ta hlaya verse 21 na 22. Ninhlikanhi, hosi Xikwembu a xi va rhangela hi ku nembeleta papa emahlweni ka vona, xi va komba ndlela, kasi nivusiku a xi nembeleta ndzilo, xi va voningela ndlela, leswaku va ta kota ku famba vusiku ni nhlekanhi. Tlhelani mi yi hlaya futhi. Exoda 13 verse 21 na 22. Ninhlikanhi, hosi Xikwembu a xi va rhangela hi ku nembeleta papa emahlweni ka vona, xi va komba ndlela, kasi nivusiku a xi nembeleta ndzilo, xi va voningela ndlela, leswaku va ta kota ku famba vusiku ni nhlekanhi. Aleluya! Se loko a ku ri ku kwetsima ka Xikwembu, Muxe u ri aka Xikwembu, We Yehovha, hi nga ka hi nga fambi. hi nga ri na wena. Swa pfa hi yima kwala hi nga yi helo. Loko wena u nga ri kona hina hi nge fambi. Hi ndlela yin'wana ha titengisa sweswi hi dinga vukona bya wena byi xika, hi dinga ku kwetsima ka wena ku hi rhangela, hi ku wena u Xikwembu xo kwetsima. Wena Xikwembu u kwetsimile, ni nyikeni nyana vholomu nyana switsongo nyana. Hi ku wena Xikwembu u kwetsimile, se hi kombela ku kwetsima ka wena, hi kombela ku kwetsima ka wena ku hi rhangela. Loko ho ka hi nga voni your holiness ku hi rhangela, na hina ha yima, hi nge fambi. Se Xikwembu xi vonakarisa ku kwetsima ka xona, xi va tisela papa. A ku ri glory ya Xikwembu liya. Xi endla ku na hlekani ku va na papa leri va ri landzelelaka ri va komba ndlela. Loko va ka va famba mananga a va landzelela papa. La ri yimaka kona a ri hundzuka ndzhuti wa vona. A va tshama kona va wisa kona na ro ri yima loko va wisile. Loko se va fanele va famba, ri famba na vona papa leriya. A ku ri ku kwetsima ka Xikwembu. A ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. Na vusiku Xikwembu xi humesa langavi ra ndzilo. Langavi lera ndzilo hi rona a ri va rhangela ndlela. Va landzelela langavi. Hambi ko ngo ku lahleka u nge lahleki. Ndzilo luwa langavi leriya ri tlhe ri layitha ku va na rivoni. Va sungula ku landzelela langavi leriya. A ku ri ku kwetsima ka Xikwembu. A ku ri matimba ma Xikwembu. A ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. Ku va ku vuya ku kwetsima ka Xikwembu hi matimba endzeni ka kereke, evanhwini, i ku va hi titengisa hi ta vona ku kwetsima ka Xikwembu. Aleluya, kereke ya Hosi. Loko va ya atikweni ra Kanana va ya kambela, va yi va ri 12, va fika va kambela tiko ra Kanana. Loko va vuya, thene yi vuya na ripoto yo ka yi nga ri kahle. Va ku hi voni va rhipotela Muxe, va ku hi voni swihotsovila, hi voni rixaka ra Anaka, hi nge yi aKanana, hi ku swihotsovila leswiya swi phatlulelana hi swoxe, swa swi kota ku khomana swi phatlulelana. Magranadila hi lawa, matigranadila makulu na madirive hi lawa, yi ri xichocho xin'we xa madirive a xi fita ku rhwariwa hi vavanuna vambirhi, ku komba ku madirive ya le Kanana a ma kuli ngopfu. Va ku hi lebyi vumbhoni bya ku a Kanana hi yini, mara a ha ha tlheleli hi ku hi voni swihotsovile. A va chava yini ku tlhelela Kanana? A va chava ku ya dlayiwa hi swihotsovile. Ku kwetsima ka Xikwembu ku humelela ku dlaya thene liya yo kokela thene. Leswi a va chava swona va hlangane na swona hi nkarhinyana. Vanhu lava nga sala i Kalebe na Joxuwa lava nga yima, lava a va twisisa matimba ma Xikwembu, lava a va twisisa ku kwetsima ka Xikwembu. Va ku na hina swihotsovila hi swi vonile, mara ndhawu liya hi nyikiwe yona hi Xikwembu yi va ndzhaka ya hina, hi ya ku yi tekeni. Swihotsovila no swihotsovila, hina hi ya Kanana. Ene Caleb na Joshua ka vanhu va swin'wana swo vo 600,000 lava nga huma tikweni ra Egipta, loko ku nga hlayiwi vamhani na vana, A Kanana ku hi ku ya fika vambirhi ntsena out of 600,000, ku fiki Kalebe na Joxuwa na rixaka leri nga bebuleriwa amananga leri nga tiviki nchumu hi le Egipta. Why Joshua na Caleb? Joshua na Caleb a va tiva ku kwetsima ka Xikwembu. A ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. A ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. A ku ri na vo Dotan, a ku ri na vo Kora, lava vo siku rin'wana va nga pfukela Muxe matimba, va endla hasahasa. Ku kwetsima ka Xikwembu ku xika, misava yi pfuleka, va wela ndzeni, xi pfala Xikwembu. Kun'wana loko va ku va ha tshamile na vanghana va vona, ku kwetsima ka Xikwembu ku humelela, ku na ndzilo enge i pfula wu hisetela vanhu lavaya hinkwavo lavaya. I ku kwetsima ka Xikwembu. Se la ku nga na matimba ma Xikwembu, Loko ma mi kuma mi nga yimangi kahle ma vaviseka. Se munhu o fane a meka sure ku laha a nga yima kona u yimi aka position ya right na Xikwembu xa yena, swilo swi kota ku tshamiseka. A ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. A hi hlayeni vhese yo hetelela. Vaheveru chapter number 9 verse number 3 na 4. Praise the Lord. Yi ri Vaheveru Vaheveru chapter 9 verse 3 na 4. Mi yi kumile? Le ndzhaku ka nguvu leya vumbirhi ya xisirhelelo a ku ri ni tsonga lowu wu vuriwaka Xivandla xo Hlawuleka Ngopfu. A wu ri ni altari ya nsuku ya mirhi ya risuna ni areka ya ntwanano leyi namekiweke hikwalaho hinkwako hi nsuku. Endzeni ka areka a ku ri ni nkambana wa nsuku wo hlayisa mana ni nhonga ya Aroni leyi hlukeke matluka ni maribye ya ntwanano. Eminkarhini liya ku kwetsima ka Xikwembu ku tele, a ku tele ne le ndzeni ka tempele. Loko kereke yi ri so, a ku ri na ndhawu leyi vitaniwaka vukwetsimelo hi le hi le vukwetsimelweni bya vukwetsimelo. Se vanhu hi ku kwetsima ka Xikwembu na matimba ma Xikwembu lawa a ma ri kona, Kereke a yi nga pfumeleriwi ku nghena ekerekeni. Kereke a yi yima le handle ka jarata. Sweswi a ku fanele ku ngheni mina ntsena laha endzeni ka kereke. Vanhu a va yima le handle ka jarata hi ku loko mo tlula gate mi nghena jaratini ra kereke swin'wana swi nga tshamisekanga a mi wa hi matimba ma Xikwembu. A hi vuli ku wa mi tlhe mi pfuka, a mi wa mi vhe mi fa hi matimba ma Xikwembu. Se hi vukwetsimelo bya vukwetsimelo a ku nghena muprista ntsena a ya le axivandleni lexo hlawuleka laha a ku tshama areka na nhonga ya Aroni leyi nga tshama yi hluka siku rin'wanyana na maribye ya ntwanano. Hi na altari kumbexani areka ya hosi leyi pumpiweke hi suku swi saseka. A ku bilivhiwa ku vukona bya Xikwembu byi tshama laha ndzeni laya. Hi yona mhaka a va famba-famba na yona areka. Naswona areka leyi loko va ka va landzelela Vaisrayele a va nyikiwa pfhuka kumbe va byeriwa ku, Landzelelani hi pfhuka wa ku ringana 1 khilomitha, sweswiya swo taniya. Mi nga tshineli kusuhi na yona, hi ku ku na matimba ngopfu. Ku hlometela endzeni ka areka a mi wa mi fa hi ku hlometela ntsena. Se i matimba. Se loko muprista a nghenile a hisa magandzelo, a kombelela na vanhu ku ku rivaleriwa swidyoho, loko mufundhisi o ka a nga basangi, a wa a fa endzeni ka kereke. Se a ku fanele loko ni nghena ni va ni bohe wuketani la nengeni yi huma yi ya le handle le yi tlhe yi vekeriwa na tliloko. Loko ni ku ni jikajika n'wina mi ta twa hi ketani yi ku yi ku chakalachakala yi ku yi ninginika swi vula ku na ha hanyi na tliloko ri ku ri rhasa. Loko ketani yo miyela ku rhasa na tliloko swi miyela ku rhasa ku ringana 1 hour or 30 minutes ku nga tshukunyuki nchumu, a mi vheta mi swi tiva ku mfundhisi va wile, xin'wana a xi tshamisekanga. Se loko ni feli ndzeni ka tempele, a mi nga pfumeleriwi ku nghena hi ku na n'wina mi ta fa hi matimba ma Xikwembu. A mi fanele mi koka ketani mi ri handle ivi muprista a kokiwa a huma mi kota ku ya ku n'wi lahleni. Mi nga nghenangi etempeleni hi matimba lawa ma va ku ma tati kereke, hi matimba lawa ma tati ma va ku ma tati xivandla lexo hlawuleka. A ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. Se ku vambiwa ka Yesu xihambanweni, nguvu ya tempele. leyi nga kona kwala ka Vaheveru loko hi hlaya verse number 3 hi fika aka 4 ku na nguvu yi nga hlayiwa laya. Le vukwetsimelweni bya vukwetsimelo a ku endliwi makhetheni ma pfala, a ku nga ngheniwi laya. Se loko Yesu a fa xihambanweni, nguvu liya ya vukwetsimelo bya vukwetsimelo yi handzuka hi le xikarhi yi pfuleka. A ku ri sayini ya ku se sweswi wun'wana na wun'wana wa nghena akerekeni evukwetsimelweni bya vukwetsimelo a ya tigandzelela Xikwembu hi yexe. Se loko se hi pfuleriwile ku se ha nghena ivi hi fika hi tolovela ndhawu. Vanhu va huhe ekerekeni namuntlha a va ha ri na mhaka swi tele swi endliwaka hi vulavula kerekeni se ku huheliwa kona hi mhaka ya ku se ku pfuleriwile mara denca hi leyi a ku heteleleni yi ri un'wana na un'wana u ta va accountable u ta va na vutihlamuleri A ka leswi a nga swi endla loko a ha hanya enyameni. Swa endleka sweswi ingaku a ku endleki nchumu. A ku heteleleni, un'wana na un'wana u ta yima emahlweni ka xiluvelo xa Xikwembu, a avanyisiwa hi ku ya hi leswi a nga swi endla loko a ha ri mirini. Ku nga va ku ri leswo saseka kumbe leswa kahle, swi ta vonaka. Va ka hina Swa endleka va hina hi vona swa hina swi nga fambi total kasi hi mhaka ya ku se hi toloveli vukwetsimelo bya vukwetsimelo. Rito ra Xikwembu ri ku loyi a taku na mhamba ya yena kumbe gift ya yena ku ta a ta yi presenta kwihi a altarini kumbe ku ta yi nyikela ivi a anakanya ku ku na un'wana a nga holova na yena Yi ri, A veki nyiko ya yena, a tlhela a ya kombela ku rivaleriwa ka munhu luya, se ku va kona a vuyaku a ta nyikela mhamba ya yena. A ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. Loko ku kwetsima ka Xikwembu a ku vuya, Vutomi a byi ta famba kahle atikweni. Swilo a swi ta famba kahle atikweni. Timembara ta kereke a ti nga ta za ti rindziwa. A mi nga ta za mi va rindza vana va n'wina. Ku kwetsima ka Xikwembu a ku ta tirha. Muapostola Pawulo loyi a vitaniwaka Esau a dlayetela vanhu a dlaya ne le kerekeni ya Hosi. Loko a kha a dlayetela vanhu, loko a teke ndlela ya ku ya eDamaska a ya ku dlayeni ka Vakreste na kona a hlangana na ku kwetsima ka Xikwembu kwala ndleleni. A hlangana na rihati, rihati leri a ku ri ku kwetsima ka Xikwembu. Loko a wela hansi a humesa marito ya ku u mani Hosi, ku huma vhoyisi hi le matilweni yi ku hi mina Yesu loyi u n'wi xanisaka. Se a ku se mi endla yini? A byeriwa ku yana ndhawini ya so u ta kuma Ananiyasi u ta ku pfuna ku u fanele u endla yini. A fa matihlo ma nga ha voni, a nghena ka fasting, matihlo ma heta masiku manharhu ma nga voni. Loko a pfuleka mahlo yi ri ku wa mahakatimba ematihlweni ma yena, hi laha a nga twisisa matimba na ku kwetsima ka Xikwembu. A sungula ku tirhela Xikwembu. Hi yena a nga tsala tibuku to tala la Bibeleni loko mi ya hala ka New Testament. Loko a tsalela Vagalatiya, Vafilipiya, a tsalela Varhoma, Vakolosa, Vatesalonika, a tsalela na van'wana vo Filimoni na vo Timotiya, a tsala hi ndlela leyi. U tsale mapapila mo tala ngo hi ku se a twisisa ku kwetsima na matimba ma Xikwembu. A ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu emindyangwini ya hina, a ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu, a ku vuye, a hi ngo a ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu, a hi ngo aka malembe walawa hi nga le ka wona. A ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. Vanhu vo tala va ka hina a ha ha chavi swa Xikwembu hi mhaka ya ku ku kwetsima ka Xikwembu ku sukile. Mara loko ku kwetsima ka Xikwembu ku va kona, na mapfalo ma hina ma pfuxeleleka. A ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. A ku vuyi a ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. Loko ku kwetsima ka Xikwembu ku vuya, swa kahle swa endleka, swilo swa tshamiseka. Hi kahle sweswi la kerekeni, swi tshamisekile. Mara leswi endliwaka hi vanhu endzhaku ka kereke emakaya a swi fambelani na vuzalwana. A nakambe a swi fambelani na yini na vuzalwana ku munhu loyi u hundzukile u ponisiwile. Mara loko ku kwetsima ka Xikwembu ko va kona, moya wa ku kwetsima lowu nga tata ndhawu leyi hi ta famba na wona akaya na makaya ma hina ma va makaya lamo hlawuleka. U ri yini Isaya? Hi ku fa ka hosi Uziya ni voni yini? Ni voni mani? Ni voni Xikwembu. Se loko a xi vona Xikwembu a tempeleni, u voni nguvu ya xona ntsena, nguvu ya Xikwembu yi ta titempele yi endla tibutsa, tempele yi tala hi nguvu ya Xikwembu. Why tempele yi tala hi nguvu ya Xikwembu? A minkarhini liya ya khale Ku va hosi yi hlulile a yi fanele yi voniwa hi ku leha ka nguvu. Ma tiva tinguvu letiya ta vanhu va mucato loko va ambarile yi na ncila wo leha so. Se loko u lwa nyimpi u hlula hosi, hosi liya a yi hluvuriwa mpahla ya vuhosi yi boheleriwa aka nguvu ya n'wina. Loko ni ya ni ya lwa nyimpi yin'wana ni hlula, hosi liya loko ni yi hlula yi hluvuriwa nguvu ya vuhosi yi boheleriwa aka nguvu ya mina. Se nguvu ya mina yi ta sungula ku leha. La ni fambaka kona va ta swi vona ku hosi Maxava i hosi leyi nga va tinyimpi leto tala, va vona hi ku leha ka nguvu ku munhu loyi u hlule tihosi tingani, a va hlayela tinguvu leti nga boheleriwa aka nguvu ya wena. Se Xikwembu hi ku ku kwetsima ka xona ku le henhla ku na matimba na ku tlula tihosi ta misava. Nguvu ya xona Xikwembu a yi tati tempele. Ah, a yi tati tempele. Ku kumeka ku atempeleni ka ha ri hava xipesi. Tempele yi tele hi nguvu ya Xikwembu ntsena. U yo vona nguvu ntsena yi tati tempele, a swi vona ku lexi Xikwembu xi nga kona la. A ku ni voni Xikwembu. Se i matimba Xikwembu lexi mina na n'wina hi xi khongelaka xi na matimba ngopfu ene a xi tsandzeki ene a xi hluriwi. I Xikwembu xa yini? Xa matimba. Siku rin'wana loko ni huma ni ku ni ya kaya ni tshama ni swi vula leswi a ni huma kwala xikhongelweni ka Miningirisi. Loko ni fika ni siviwa hi sesi un'wana hi nga na yena kwala kerekeni a ku mfundhisi le kaya ku na xikhovha le se na yingisela phela e ku na xikhovha a ku e i khale hi ri ku xi beli laha kaya hi xi bi hi tinhonga xi ala ku famba hi xi ba hi maribye xi ala ku famba se ni ku se se a ku hi kombela ku n'wina mi ta mi ta hi hlongolela xikhovha Tona xe xi nga va tsandza hi tinhonga xi va tsandza na hi maribye ene i khale xi ri kona mi ni fanele ni ya hlongola xikhovha se swi ta embilwini ku phela loko xo ka xi nga fambi va ta ku na mfundhisi xi va tsandzile ene loko va ku na mfundhisi wu tsandzekile ku ta va ku ku tsandzekisiwa xikwembu xa mina lexi ni xi khongelaka se ni ri ka mhani mfundhisi hi ya xi hlongorisa ku yini xikhovha a hi ri vambirhi siku ra kona se va ku a fikani mi khongela ni xi twa xikhovha xa kona ni xi vona xikhovha ni nge se xi vona ku xikhovha xi le ku aleni ko famba emutini ene i khale va bihi tinhonga xi ala va ba hi maribye xi ala u nchavisi loko a ku xi ni bina hi tipama ah. A ku xi ni bi hi tipama xi tlhe xi tlhelela xi ya tshama ene ngo ku chuhwini wu le ku rileni hi ku bu hi tipama hi xi tipapa letiya u bu hi tipapa letiya xi fika xi n'wi ba hi tipapa letiya xi tlhe xi tlhela xi ya tshama laha a lwangwini se xo bana hi tipama se ni ku okay hi swona ni le ku teni mara mbilwini ku Xikwembu endla ku xikhovha xi famba hi ku loko xo ka xi nga fambi ku ta va na problem. Ivi ni nghena. Loko ni nghena ni kuma xi tshamile evhurandini, a ku a ku na screen yi nga vekeriwa laha vhurandini, se xi tshame mapulangini. Loko ni xi langusa xikhovha lexi, xi ni langusa xi pfula matihlo ma xona hinkwawo. Ni le ku khongeleni ndzeni ka mbilu. Loko ni khongela ni sungula ku khongela ivi xi langutisa hansi ni ku ha se na wina xikhova ha xikhova se na xi xi boheka ku famba. Loko ni khongela ni huwelela vito ra Yesu ni vula vito lero kwetsima vito lera matimba vito lero hlawuleka loko ni ku hi vito ra Yesu xikhova xi wa kusuka le henhla le xi wela hansi xi bubabubha laha hansi la xi tsutsuma kunene hi milenge xi ku tlo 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 loko a ku ri na un'wana a nga boni ya mina laha ta yimisa voko la xi wa kunene hansi ha hela roko mi swi vona ku loko se xi ri le kule xi fika xi yima xi wisa hi lexiya a ni xi hlongola ku vhe ku va ku ri ku famba ka xona mara ntsakisi ngopfu hi loko xi wa kusuka le lwangwini xi wela la hansi xi bubabuba la hi vito ra Yesu se ku kwetsima ka Xikwembu ku na matimba mara a hi ku voni hi mhaka ya moya wa ku chava vo tala ho chava la A hi fanele hi ri kule ngopfu hi swa Xikwembu, mara moya wo chava no chavisiwa a ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. Na lomu hi tirhelaka kona a ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. A ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu eka leswi hi swi khomaka. A ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. Xikwembu xi vonakala, Xikwembu xi tivonakarisa. Kwala a mi vona ingaku swilo swi yimile, a swi nga ha yi emahlweni, Xikwembu xi humelela, xi tivonakarisa. A hi sukeni yima milenge ya hina. A ku vuyi ku kwetsima ka Xikwembu. Loko hi fika makaya, fika mi khongela mi ku Xikwembu, ku kwetsima ka wena a ku tati muti wa mina. Loko ku kwetsima ku za ku tata muti, leswi nga kwetsimangiki swin'wana mi ta swi kuma gendeni. Hayi ku swi hanyi swi file leswo ka swi nga tengangi. Ku kwetsima ka Xikwembu ku na matimba ngopfu. Ku kwetsima ka Xikwembu ku endla ku kereke yi hanya. Ku kwetsima ka Xikwembu swi endla ku tanihi vazalwana hi tiva timhaka ta hina ku hi hina vamani, hi suka kwihi, hi ya kwihi, hi lava yini, hi ya helela kwihi. Ku kwetsima ka Xikwembu ku endla ku hi tirhela Xikwembu ku nga ri hi ku tiendlisa, hi tirhela Xikwembu hi ku phuxiwa hi matimba ya ku kwetsima ka Xikwembu, vukona bya Xikwembu. Hlawulekani. Hi ku na mina ni hlawulekile. Kwetsimani, hi ku na mina Yehovha ni kwetsimile. Tengani, hi ku Yehovha loyi a mi vitaneke kumbe loyi a hi vitaneke na yena u tengile. Aleluya, kereke ya Hosi. Xikwembu xi rini aka Muxe a ya ku khongeleni. Loko a vona xihlahla xi ku xi pfurha, u xi vona xi pfurha xi nga heli. A tshunela, loko a fika, Xikwembu xi ri yini? Xi ri, Hluvula titanghu leti nge le milengeni ya wena, hikuva xivandla lexi u nge le ka xona xi kwetsimile. Hi ndlela yin'wana, hluvula na vudyoho lebyiya u nga dlaya munhu le tikweni ra Egipta leri. Kombela ku rivaleriwa swidyoho swa wena hinkwaswo swi suka hi ku u tshunela ematimbeni ma Xikwembu. Ndhawu leyi yi kwetsimile. Siku rin'wana Vaisrayele ve ri, We Muxe, Xikwembu xo vulavula na wena ntsena, na hina hi lava ku xi twa xi vulavula, hi twa voice ya xona. Se Muxe a ya mahlweni ka Xikwembu a ku, Xikwembu, vanhu lava leri va karhele ku interpreteriwa kumbe ku hundziseriwa mahungu hi mina mufundhisi, se va lava ku ku twa wena u vulavula hi wexe. Se Xikwembu xi ku, Famba va byela va titengisa, famba va byela va tihlawulekisa, famba va byela va tikwetsimisa, hi ta hlangana ntshaveni. Mara la tshaveni, ehansi ka tshava, ku ta biwa layini, ku ta va ku ri na layini, layini luwa va nga wu tluli hi mhaka ya ku matimba ma mina ma ta va ma tele ngopfu. Loyi a nga ta tlula layini u ta wa a fa. Se a va yimi hala ka layini, va ta ni twa ni vulavula na vona. Ivi Muxe a va byela Vaisrayele, u byela kereke, ha Xikwembu xi te hi ku hlanganiwa tshaveni hi nkarhi wo karhi, mi ta xi twa loko xi vulavula na n'wina. Va tsaka vavanuna na vavasati, hi ya twa Xikwembu hi hexe, hi karhele ku twa hi mufundhisi, hi lava ku xi twa hi hexe. Va tsaka ivi va va hlengeletana. Muxe a ku, layini lowu nga biwa laha mi nga wu tluli. Yi ri Xikwembu xi humelela. Ku kwetsima ka xona ku funengeta tshava, ku endla inge ko va na kungwa so hi matimba ma xona. Xikwembu xi sungula ku vulavula loko xi pfula nomo va twa voice ya Xikwembu yi ri va tsutsuma va hundza na mixaxa ya vona va ku Muxe byela Xikwembu xa wena xi miyela a xi vulavuli na wena wena u ta hundzisela hina hikuva voice ya xona ya hi tungula Loko u nga tengangi, swa Xikwembu swi ta ku tungula. Voice ya Xikwembu yi ta ku tungula. Ma swi tiva ku tunguriwa? Va ku ya hi tungula voice yeleyo. A xi vulavuli na wena, yi va tsutsuma va hundza na le makaya. Se Muxe a vuya, se ni haye hi swi twini hina sweswi. A ha ha lavi Xikwembu xi vulavula na hina hi xi twa, a xi vulavuli na wena, wena u ta ta u ta vulavula na hina. A va chavi voice ya Xikwembu na matimba ma Xikwembu na ku kwetsima ka xona. Amen. Worship us. Amen. Amen. Loko hinkwako ku ku kwetsima ka Xikwembu, hi ri moya luwa wo chava swa Xikwembu hi swi xixima, a wu vuyi, hi swi endla hi ku hlonipha swinene. Hi lava mi hi tekela risimu ku xipara ta hina leri nga ta hi axara hi ya hi ya khongela hinkwerhu ka hina emahlweni ka Xikwembu hi ku Jehovha hi lava ku hanya hi ri na ku kwetsima ka wena hi lava ku hanya hi ri na vukona bya wena hosi ya matimba hi pfuni hi va lavo hlawuleka hi hlawulekisi hi ku tirhela hi ku tshembeka u hlawulekisa na vana va hina hlawulekisa na vatukulu va hina hi nga vi vanhu njhe rito ra Xikwembu ri ku na vanhu njhe Hina hi nga vi vanhu nje, a hi veni one of peculiar people, vanhu lava nga hlawuleka. We are one of peculiar people. Se hi yimbeleleni Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Yes, Lord.